Eka siku leriya ra namuntlha ni tshemba leswaku hinkwako nkwako la mi nga kona mi tsakile. Lembe ri le ku heleni, n'hweti i September, vhiki ra vumbirhi. Mina hi mina Beka wa ka Ntsan'wisi, hahani wa tihosi ti nga ri tihosi ntsena, tihosi to ti twisisa, tihosi ta ku tiva timhaka ta tona. Tanihi hahani eka siku ra namuntlha mi nga rivali hi hina hi dyaka makhondo, hi hina swilo swi hi fambelaka hikuva hi hahani. Kambe ni hahani loyi wa ku lava ku dyondzisa, ni hahani loyi wa ku endla ku vanhu va twisisa vutomi. Na mi hlohletela mina, yima ni mi hlohletela hi ndlela leyi. Mina na n'wina hi hlaya ka Tipisalema 23. Ma yi tiva, na vana va yi tiva kahle, mi yi twisisa swinene. Lexi ni lavaka ku xi vula ka n'wina hi leyi, ni lava leswaku hi hlaya swin'we. Kambe ni yi hlaya hi ndlela leyi. We hosi u murisi wanga, ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. U ndzi fikisa emadyelweni ya rihlaza. Vonani, u ni fikisa emadyelweni ya rihlaza. U ndzi yisa ematini layo tenga. Ni yi hlaye Bibele sweswi. U hlayisa moya wanga. U ndzi fambisa etindleleni leto lulama hikokwalaho ka vito ra yena. Ni loko ni famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu, a ni chavi ku biha ni kun'we, hikuva u na mina. Twanani, ni loko ndzi famba enkoveni wa xinyami xo chavisa, a ndzi chavi ku biha ni kun'we, hikuva u na mina. Wa ndzi lwela ni ku ndzi hlayisa, u ndzi endlela nkhuvo valala va mina va langutile. U ndzi chela mafurha yo nun'hwela enhlokweni, ni ndzheko wa mina wu khapa. Ina, vunene ni rirhandzu ra wena swi ta ndzi la sirhelela masiku hinkwawo ya ku hanya ka mina, kutani ndzi ta tshama endlwini ya Yehovha vutomi bya mina hinkwabyo. Va ka hina ni ri nhlokomhaka enghojini wolowo u ta huma, i nge ni ta huma ekheleni mina, kheleni leri ni ta huma. Vonani, u ri ni lava ku ni loko ndzi famba enkoveni wa xinyami xo chavisa, a ku na munhu la nga ta ni byela ku loko u lo cheriwa le hansi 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 le a ku chavisi. A wu swi tivi ku ya hlangana na nyoka, a wu swi tivi ku ya hlangana na xipame, a wu swi tivi ku ya hlangana na yini xa ku chavisa, kumbe na xinghunghumani. Khale loko hi kula a va ku na swinghunghumani, swi nga endleka u tiva ku loko u ri kwalaho u ya hlangana na xinghunghumani. Mara yima ni ku byela, u va u ri kona kheleni, a ni tshembi ku wo nga tshama laha kheleni. Ku na siku rin'wanyani u ta ringeta ku lava ku cela nyana hi swivokwani swa wena swi kha swi nga fiki ka helo, u ku laha loko no za ni khandziya laha, ni khandziya laya, u ta na tipulani. Mara sweswi a wu na pulani, hi ku loko u cela laha yo wela misava, ku tlhela ku vuya ku va flat. Loko u cela laha u ri kheleni n'wana mhani, ko va flat, a wu swi koti ku huma. Mara ndlela wa yi vona ku dyambu hi leriya, wa rila a wu twi hi munhu. Loko xiyimo xi bihile evutomini u nge twi hi munhu. Loko xiyimo xi bihile eka wena, vanhu va nge ku tshuneleli. Loko xiyimo xi ku nghenile, vanhu u ta va byela xiyimo xa wena va hleka hi xona, u le kheleni. Mara dyambu hi leriya wa ri vona, wa tsandzeka ku huma mhani wa mina, wa tsandzeka ku huma papa wa mina. U le kheleni wa titwa, u le ku ringeteleni matshalatshala, mara ni la ta ku byela u ta huma wena. A va hleki u ri laha kheleni, va ku impela u le kheleni, va ku u le kheleni ra ku hava ntirho, u le kheleni ra ku vana va yena a va n'wi twi, u le kheleni swa ku swa ntirho wa yena a swi fambi, u le kheleni swa ku u le swikweletini, u le kheleni hi ku a nga tsakangi. Va tsaka hi ku rila ka wena. Van'wani va lo ku nghenisa, a wu lo tinghenisa, va ku nghenise kheleni a wu ri na vona, ivi loko va ku susumetela n'wana mhani va ku sukela, va ku u nge humi. Ni la ta ku byela namuntlha, u ri na loko ni famba enkoveni wa xinyami lexi chavisaka, u na wena, wa swi tiva ku u ta huma. A ni la ta ku kombela sesi wa mina, a ni la ta ku kombela mhani wa mina, u nga languti khele le hansi le, u nga languti ku ya khandziya xipame kumbe u ya khandziya nyoka kumbe u ya khandziya yini kumbe u ya ku swi kandziyeni. Languta dyambu leriya u ri lava ku namuntlha ri ya kwini, ri ku voningela u ta kota ku vona ndlela ya ku huma. U ri lavisisa kahle ku namuntlha ri fambela kwini, loko dyambu ri tlhavile namuntlha ri fambela kwini, u celacela hi tintiho ta wena, ni vula xikhongelo, u karhi u tlhava. chava laya. U ku ni nexe laha ni nga kona, kambe wena hosi a wu ni voni ni ri nexe, ni na wena tilo ra mina, ni na wena papa, u famba na mina. Ni nga va ni ri ka xinyami xo chavisa, kambe papa u ni endlela ndlela hi ku dyambu leriya na ri vona. Ni ta huma laha ni nga kona, ni le kheleni, mara ni ta huma papa. U ta ndlalela tafula valala va mina va langutile. Papa u ta endla ku valala va swi vona, hi vona loko va nga ta ku vona va nga ta ku ji ji ji. Van'wani va ta ku yi va za va ya fa, va ta hlamala va za va ya fa, hi ku a va ri 100% sure ku ri eka khele leriya wena u nge humi. Phela a hi hinkwenu hi nge hosi hosi hi twe, a hi hinkwenu hi nge hosi hosi hi yi vita hi ku tatana Xikwembu xa hina la nga tilweni, a hi hinkwenu. Hikokwalaho van'wani loko hi karhi hi khongela hi ku tata wa hina la nga matilweni, vito ra wena a ri hlawuleka, a hi hinkwenu hi vulaka sweswo. Ni nga va ni yi khomile bibele leyi, mara a ni vuli swona leswi un'wana a vulaka swona. Un'wana u vula swa yena a ku Xikwembu xa kona xi kwihi loko xiyimo xi ri hi ndlela leyi. Va ta ku vutisa n'wana wa mhani, va ta ku ririsa, va ta ku pfuxa mihloti wena u rila, mara ni la ta ku byela mhaka yin'wanyana, a va swi tivi leswaku wena u ya kwini, a va swi voni leswaku u ya kwini, a va swi tivi ku siku rin'wanyana loko u huma laha kheleni, a va swi tivi swa ku u ya huma ka direction yini. Vanhu va ku nghenisa kheleni entirhweni sesi, vanhu va ku nghenisa entirhweni papa, vanhu va ku pumba entirhweni n'wana mhani, va ku tenga xikungu, va ku plana. Mara papa u ri loko na loko munhu loyi David u ri na loko ni famba enkoveni wa xinyami lexi chavisaka, na swi tiva leswaku u ta ni humesa. Swi vula ku a ri na swin'wana swi n'wi tikela. Va ku pumba tikweni wena u chava na ku famba, a wu swi tivi swa ku ya famba njhani. Va ku pumbile n'wana mhani, u le kheleni wa rila, mara ku ta va na xin'wana xi nga ta ku i loko xi nghena xi xexelexo xi humelela ka wena, va ta ku i hi yena yeluya, hi yena yeluya. Va ta za va ku loko xava movha mhani wa mina kumbe papa wa mina va ku hedleye munhu, kumbe va ku wa yiva, va ta ku pumba hi mhaka ku a va nga swi hleketi ku ta xava wena. Loko va tiva ku u famba hi xikorokoro se u famba hi letiya ta ku i ta ku tlakuka, va ta ku lava xin'wana xa ku ku pumba. Loko wa ha ri kheleni a va fambi na wena, a va swi tivi leswaku Xikwembu xi pulana yini, a va swi tivi leswaku loko se u nghenele ku laveka yini. Loko vukati bye bya wena papa wa mina kumbe mhani wa mina u famba ka sweswi nga ka xiyimo xexelexo, a va swi tivi ku u le kheleni, a va swi tivi ku papa ku komba direction yin'wanyana, ku loko u huma laha u huma u vupfile, u ti twisisa, u ti kota, u kota ku endla leswi papa lavaka swona. Va ta languta valala va ku yena mhani luya a herile, a herile vile na laha ingaku a swi tshikanyana. Va rivala ku o va kheleni. Phela loko munhu a ri kheleni ku na leswi landzelaka, munhu wa hlanganahlangana, munhu a nga ti twisisi, munhu swi nga endleka a languteka nga ka nga basi, munhu swi nga endleka a languteka na ku dya a nga dyi, munhu nkarhi wun'wani a nga ha ti twisisi. U le kheleni, mi hleketa yini loko munhu a ri kheleni? Mi hleka loko munhu a ri kheleni, hikuva a kheleni mpfula ya n'wi nela, misava ya nghena, swilo n'wana na un'wana na chaka, u rhwala machaka ya yena hinkwawo ya chela kwalaha kheleni. Vanhu vo tala ma swi tiva, va ka kumbexani van'wani va ta va nga swi teki chaka leriya, ri tshama kwalaya, ri bolela kwalaya. I munhu la nga kwalaya, u kwalaya mhani, u le chakeni rin'wana a wu swi tivi na ku u ta endlisa ku yini. Mara siku rin'wanyani khele leriya ri ta humesa manyoro lama nga ta tlhela ya saseka, ya tlhela hatima, va ku a laha a hi hamba hi chela chaka, va karhi va dya khavichi ra kona, va dya xipinachi xa kona, va dya swilo leswi nga byariwa kwalaya. U nga vileli wena, u ta huma kheleni, ri ta huma khele relero, ri ta humesa manyoro ya ku saseka, u tlhela swilo swi pfuka nakambe. A ni i n'hweti ya kona yi le ku swilo swi pfuka nakambe. Nkarhi luwa n'wana mhani o va kheleni na swirhami sweswo leswiya na leswi nga endleka hinkwaswo, wa huma wena. September leyi wa huma, va ta ku vona, va ta tlhela va vula, a ni masiku lama va tirhisaka yo wa glowa. Va ta ku yo wa glowa, u tirhisa yini? A wu tirhisi nchumu. I mhaka ya ku a wu ri kheleni, papa ku humese kheleni, u ta ku lunghisela tafula emahlweni ka valala va wena, u ta dya va ku langutile. Eka September leyi u ta saseka n'wana mhani, wa hluka nakambe. Kusuka ka mina Beka wa ka Ntsan'wisi, ni vula tano ni ku o va kheleni, wa huma ekheleni, u ta saseka n'wana mhani. Hi mina ni nge a hi hlanganeni ka vhiki leri taka. Ni mi rhandza hinkwenu emakaya. Inkomu.